Ага-Хангил тоонтотой манай Оросын холбоото улсын сүлөөтэ барилдаанай хүрэл медаль Этигэл хамбын нэрэ абарга шэлдэг сэрүүн бүхэ. Улаан шуудартайнь тува уряанхай арадай шуран солбон хүбүүн Айдын Даржа. Айдын Даржа энэ барилдаанай урда олон хүбүүдые унагаа. За, мүнөө барилдаан дээрэ хоёр нютагай хүбүүд барилдаад, яахын аргагүй Этигэл хамбын нэрэ абарга манай сэрүүн шэлдэг бүхэ Ринчин Санжиевһээ гарлаа. За, нилээн шэрүүн гоё барилдаан боложо байна. Уряанхай тува бүхэ хүлөөрөө сабшадаг. Дотор гадар мэгшэдэг. Ай даа, Балдан. Арайл бэрхэгүй. Арайл туудаад байна. Абсолютное первенство за выход в финал. Бэеын шэгнүүриин Балдан и Айдын, тувинец. 108 кило болохо. Нүгөө Айдын хүрээшэ хүбүүнэй шэгнүүр 76 килограмм. Айдын хүрээшэ тонкий знаток тувинской национальной борьбы хүреш. И здесь он многим-многим стал тем соперником, которого не было противоядия против него, его искромётной атаки. Прекрасные подсечки. Да. Стали неожиданным фактором. И здесь он пытается провести приём, обдив ногами. Балдан Цыдыпов, несмотря на огромную разницу в весе, весьма даже не участвует в этом поединке. Это и есть красота бурятского. Ничего себе! Это есть могучая сила духа.